Good morning. Ang over kay Samot, good morning. Ito'y parokya tayo. Ti Santa Cruz, kunak ko nasurok 40,000 ti population tayo. Nya, 40,000 nga nasurok. Ngam ti 13,000, adad to'y coastal areas. Ti igid ti baybay. Taapaya, amutay amin, nga dagiti mangalap, ti ikan, mangalap damot ti tao, iso nga ti kaado ti darat, iso magkaado ti anak. Laso nga, no kita mapangkatayan da kita pagmisaak dita kaapo, sa nga perper, nakayayat nga kitaan nga nakaadado nga ubing. Iso da jati ko na ni Apo Isus ken ni Simon, haanton, nga ikan ti kalapem taon ton kunana niya bagana kin Pedro dayjay dati ebanghelyo tayo mayat ni San Juan sa bali ti panangipresentar na dayto ebanghelyo dayjay panagna ni Apo Isus ti danom itatapwak ni Pedro ije danom tanakita na haan nga inladawan ni San Juan ditoy ngam the same dayjay pan nakakita na di danom timpwak ni Pedro nagbado santo na ado tinaalada ngam kadagiti talong ebanghelista synoptics ko na tayo, Matthew, Mark, and Luke, ni Lucas, ni Marcos, ken ni Mateo, nagduduma nga event kanyada, anya dagiti event, sa bali di pan nakakita da ijay danom, nga magmagna, sa bali di pan sa bali man nga eventen di pan nagkalap da, kaadot na alada, sa bali man nga event di panangibaga ni Apo Isos, nga dungdungun na kadi intunukan ko na taon ton ti kalapom. Nagdudumang event kanyada ngam ni San Juan may sa nga event na inornos na. Taapaya nga taadda nagdumaan da may samo di bagbagada. Dito ti pakadlawan tayo kakabsat nga iti nagdumaan discrepancy ko na dati iti ebanghelyo tayo. Agduduma presentasyon dagiti ebanghelista ngem may sa nga event kayat na nga saon napasamak a mismo ngem naduma-dumala ang di pananglagip. Ulitin tayo dagiti adalan dagiti ebanghelista tayo. Haanda nga sinursurot ni Apo Isus nga insursurat dagiti napasamak. Idi nagungaran nag-brainstorming dan, linaglagip dan no niya dagiti napasamak. Isumot lang nga ibagana nga agungar to ti may katlong aldaw. Isumot lang nga imbagana nga bangunan na ti templo iti may katlong aldaw. Naglaglagip da nga nagsurat. Ni San Juan, idi nakita na dagiti surat dagiti talon, iso tinaudi nga maysa. Kasla na, idi isunan tinaglagip, medyo na urnos. Ken, nakukuan na siya-share pa di memory na takas la na ubing ni San Juan ngam dagitoy nga talong nga ebanghelista. Ngam anya ti ibagana ditoy napasamak nga talaga nga nakaala dati adu nga ikan. Ti karon na dagiti talong ebanghelista ni Marcos, Lucas ken ni Mateo, idi iparang da datoy before nga agungar ni Apo Isus. Idi si bibiyag pay laeng nga normal ditoy daga. Ngam ni San Juan sa bali nagungaran idi iparang na dayto idi malagip na idi panangilagip na nagungaran ni Apo Isus iso nga kunana maikatlo nga panagparang dayjay nagpateg kanya na maikatlo nga panagparang ni Apo Isus kadagiti adalan dayjay tallo kasla medyo nagulupay laang di panangipresent da kay nagmayat mo dayto ebanghelyo tayo ang imaginam naguurnong manen dagiti adalan apay nga naguurnong da manen iyidwa nga nagsarunong nga Domingo, anya napasamak naguurnong da nga nagkararag di unag tibalay, napan ni Apo Isus limsot oray nakabalunat, adda ko makapya kada kayo. Idi ko napandan nagisuro. So maruno, nagparang damanan, addan ni Tomas, ay ni the doubting Thomas. Napandan nagisuro, anya tinaramid dagiti Sanhedrin, impupok da ida, irwarlat na ti anghel ida, apandalat nagisuro. Saplitan da, apandalat ta agisuro, tatan, ija kamo jiri nadan, maupay dan, nagsublidan nga agkalap, dijay dan. Nagaurnong dan nga haanan nga ijay pagkararagan, haanan nga ijay templo nga agisuro, nagsublidan, nagawid da di lugar dan, apandamanin agkalap dan, agsubli da di dati nga,
biagdan. Maupayan di jari na ta, masapsaplit tayo mat, kakaasi tayo mat, mairururuman tayo mat, ito'y nga rin nagsubli tayo. Naupay dan. Ngam, napaman niya po isusan. Nariwat ko nariwat pa'y, nasipngat pa'y. Sumangsanglad da. Awan apulos na anya kita awan apulos nga naalamot ten uray la no may nga pampers mauno anya mo tinaala da ulo mon munye ko kuma ije baybayin awan na ala da. Kuna na babbaro kuna na adda na alayo awan apo. Nagpapanag kami, iwayat yo ta iket yo. Kada gayi talong ebanghelista nagkomplain pa ni Pedro, apo nagpapanag kami, awan pulos na alami. Ngam no isoti kunam, kunana ni Pedro dijay. Daytoy mat nagtungpal adagos. Iwayat yo ta iket yo napanda adagosen. Iti makannawan. Therefore ti kayat na nga sa awan, makannigid ti bilog ti pagiwaywayatan, datata makannawan mat. Inwayat dan ay apo. Go into the deep kunana no di sa bali nga ebanghelista ko na naagpating nga kayo. Natingan ati ikanta, aldaw nga ruden. Di da among at the magic ni Apo Jesus. Kunada nga ruden kita imang lukloko nga imang nga angaw ka insausaw na gapota Diyos nga rod. Insausaw na jay tammudo na kuryente da. Tako na ti may kadwa nga maibasa ka agtong palto dagiti ikan. Napan amin nga ikan. Nasarwagan da na aladan. Kunakmet, ay handa nga among advance ni Apo Jesus, at the feeds nga balon na, kanan ti tilapia, empurwak na, nakaaduda. Kapay-kapoy ko na da, mo ano niya ti apan na no, alintaw no, lumot, niya dati pagliwliw yo ti tilapia. Alinta, lumot, niya pa, dagiti babatit nga ikan. Kaado na ala da, dayjay ti senaryo na daytoy. Sa sinaludsudan ni Apo Jesus, Simon, ay ayaten nakadi, ngam dagitoy, mas ay ayaten nakadi ngam dagitoy, kuna nakawan apo, tarak nam dagiti karnero. Dinubli naman Simon ay ayaten nakadi, wan apo, pakanem, feed my sheep. May ikalo sinaludsod na ay ayaten nakadi, wan apo, ay wanam dagiti karnero. Kitain nyo niya, namintlo na nga sinaludsod, iti sa baling ebanghelyo, iti bagana, namintlo na mo't nga inlibak. Ngam apay nga ni Pedro. Nakitaan tayo dito senaryo na kakabsat, naupay da pimanaw dan, nagsubli da di dati nga biagdan. Gapo ta mairururumanda mo laeng gapo ken Kristo. Ngam kitaan nyo, at dadagitay banbanag nga datayo, kas lakad dadagitay adalan, haandan kayat naupay dan. Ura di pa nagkalap, handan kayat ti agkalap ta naupay dan, awang garot tinaalada. Ngam no pagayatan ni Apo Diyos, ado ti maala. Ado dagitay banbanag nga kayat tayo nga aramiden ti biag tayo, ngem napinpintas nga amang no suruten tayo ti pagayatan ti Dios kada tayo. At dapat dito kitaan nyo pa skills versus di pamatikin ni Apo Dios. Na Pedro di makkel da amang ngalap. Dagiti kay amada, kayat na nga sa uwan, dagiti tinawtawid da day nga pagbiyagan, day nga kinalaing nga agkalap. Kani Apo Jesus karpintero. Kaya na nga sa uwan nalalaing nga agkalap da Pedro. Ngayon imbaga na, iwayat yung manan. Nagpapanag kami, awan maalami. Iwayat yung manan. Kas jemak kanya tayo kakabsat. Ala, adot paglaingan tayo, ta skills mo, talent mo na inya data nga talent nga intad ni Apo Diyos king ka. Ti adal mo, possession mo, dagita kukwam, sanikwam, mausar tay amin, laing tay amin dagitoy, ngam, no amerisen tayo, haan nga pulos nga maikumpira, dagitoy, laing tayo, sirib tayo, amin tayo, no agtalit tayo, iti pagayatan ti Diyos. Hantay ma-imagine, imagine karpintero, ibaga nang agkalap da iti makannawan. Karpintero, ibaga nang iyon unagda. Kinabayag da iti agkalkalapan. Iso nga no daddo makakabsat, dayto iti humility ken obedience nga kungkunana. Agtulnog ken agpakumbaba. Nagtulnog da ken ni Apo Jesus, inwayat da iket da, nagpakumbaba da, pinukaw da di si laing da nga agkalapen, karpenteron di mangibagbaga nga agkalap da, anya tinaala da, nagsubsobraan.
Agsub-sobrangam di jay ekspektaren da. Imagine ta di da pa'y mabagkat di jay maiyaon di jay iketdan. Anya ti ibagbagan na kada tayo kakabsat. Ado da tayo mabalin tayo nga armas itibiyag tayo, alikamon tibiyag tayo, siglat tayo, adal tayo, talento tayo, sanikwa tayo. In the end, napinpintas to pa'y laeng ti agtalik no anya ti plano na kada tayo. Naununag to pa'y laapamati, no sumurot tayo iti pagayatan na, isugarod nga, no daddo magamin ka itangsit tayo, nalaingak, nagadalak, anyan ton ta nagadalam. Sagot la ni Apo Diyos dayta, hamo nga pagtangsit. Adda sa nikwak, imparabor na laking kadata, hamo nga pagtangsit. Na may mayat lata ti sumurot keng kuana ti agpakumbaba sumurot keng kuana. Kitaan nyo dagiti adalan ni. Idi nagtungpal da kin ni Apo Isusan na ited kadakwada jidakdakkel nga nakalapan. Anya pa'y tinanga tuman nga napankin ni Pedron. Kunana ito'y no kita di sa baling nga ebanghelista, kuna ni Apo Isus keng kuana, sa anton nga ikan ti ala kalapem, tattaon ton ti, ngimma to di level na. Tattaon ton ti kalapem. Idi nagtudyo kin ni Apo Isusan, nagpakumbaba, impakumbaba na di laing na padasan na ti nabarayuboy nga apit anya ti kunana nag-level up pay di mission anya di haanton at tao ti kalapo ay haanton nga ikan ti kalapom tattaon ton anya mo ti bagana kada tayo kakabsat daytoy apa yang nga tattaon ton ore dito ni kunana kapakanum ti karnerok ay wanam ti karnerok impaganat-gat na ditoy nga napinpintas ti misyon nadaddaeg nga misyon ti panangipang pangruna ti tao. Nang nangruna ti tao ngem iti amin. Malaksid ken ni Apo Dios ta kunana nga rod ka ay ayaten nak kadi. Kuna ni Apo Isus ken ni Simon wen. No ay ayaten nak ipang pangrunam ti tao. Ti paggapuan ti misyon mo nga mangipangruna ti tao aggapuan nya lakas di mulat imbaga ni Apo Isus. Haanan nga ikan ti kalapom tattaon ton. Ibagbaga na ditoy, nga to ti dignidad ti tao, ngam ti anyaman abanag, datayo gamin ti kamalitay no dadduma, nga to di kwartam, ngam tao, nga to di sanikwam, ngam tao, makuritan na latalugan mo, na mabalbalin pisita mo, nakuritan na latalugan mo, nga to dignidad di jay lugan ngam ti tao, nga to tadayaw, ngem tao haang nga mabalin akas jay. Iso ti kunana taon ton ti kalapem. Iso ako na ay ayaten nakadi pangpangruna nakadi ngem dagitoy uwen ipangpangruna nak ayatem dagiti tattao. Ti karon nga rod kanya tayo ka Allah agkabsat napatpateg di may sa atambak ngem di biag ni kabsat mo. Agkabsat napatpateg di kwarta matayon di kabsat mo dim kayat nga tulungan dim kayat nga pakawanen gaputan na tangtangsit nga to di pride mo ngam ni kabsa mo napangka nakipunsyon adu pay latihangan nangan ala nakadadon ta inyawid mo pakanem dagiti tattao haam mo nga bukbukodan ang kamangiruruman kabukbutan dagiti tattao nga kabukbuteng da nga awisen ti padaya talaga nga nabantuon ti iyawid na pakanem ipangpangrunam ti tao. Ori ka dagiti agkasar kung kunak nga ipangpangruna yo. Ala gumasto kayo ti 100,000 to 100,000 kada kita dekorasyon, agtukar kadaan yan tuntan. Tila bisitam taltalo nga nakakotse. Dagiti kaarubam nga anya na agal alimon ijay di maiturod nga bisitaan gaputa. Nakasaka-saka nga agbubutag kabutang mo nga bisitaan ti kaya mo kadagitay nakatrubinize kada kwa samo mo ila makita no kasardagay agad ka arubam inaldaw mo makita nanginalaunay di gasto ti mapanti kadagitay ay abubot ti lubong tayo ngandagay ka arubam din pa maiturod nga pakanon ti sa bagay dagitay makaarubam kami so damot ti man nagisupot. Amat nga dagiti man nag-level up dagiti man nagisupot tatang kita nyo dagita bagyo damor nga nasilsilap di bagna na adu magkinargana kita nyo
Wen. Iso di ko na ipang pangurunam ti tao. Iso ti yan na nagkasar nga kaanak kag idi ko kasar ti hotel. Agpapintas kayo ti kasar, hangkay kasarin. Agsubli ka jay lugaryo. Ayabam amin niya kaarobam. Dagiti tumultulong nga agsapsapaw kada agparparte. Dagiti aggaggaik di nagkasaran nyo. Dagiti ti pakanam hanga dagita lamayat ano da bisita mga dignitaries angam no na deprive di dignidad dagituyan tati pagarup mo kas jayan nangingina mo di ginastom ti sapatos kada kurimatmat kada pagpukis ti kidayan kada bobo kada diyan mo spray net nga nakangato ta ulo mo kas lakala tay lakala nakakalugong ti karambad ta nagmayatan nga ipakan mulatan iso di ko na nga panangipang pangruna ti kabsat. Ti karo na daduma, gapo ti sanikwa, di kabsat agriri. Uri na ita politikayo. Ipang pangrunam ta kabsat mo kin kaaruba, mahang ka makiap. Ti magkabuteng ka da kay nga daduma, ibagami no sinubutusan mi, apaya nga isuna, nagtangakan. Anya bibiyang mo pilik nga rod, apaya apan nagsuruan, apaya bibiyang mo kanyak. Pumili akla ti ibutos ko, bubo akon. Niya rin nagyan ti utak yo. Aging gana nga, ibagbagak la di kandidato, kaapan akong kagayam ta, nalpas ti eleksyon, agpisdan, data, talo tawon ton, dita pa ilagsarsarita, ay makabisit. Ibang pangrunam ati tao, dagita politician nga kakabsat tayo, latari gagayan tayo, tinasayat nga mangidaulo nga, haan nga isubiyag tayo, sa bali. Yung daduma ka, kalapay ka, di mo kasarsaritan, kaputahan mo nga kadwa ti partido, kakaarubam. Into nagsakit kasi no ti umay mangi salakan kanyan, dahil ta politisyan, kaarubam to, pailang, ibang pangrunam ati tao, kabsat mo, latao damot, ipangrunam angam, dahil ngay political system tayo nga nakamadmadi nga, kaguram, agraman kabsat mo, gapula ta sa bali ti pilyan na, anya bibiyang mo, isugurog ti pili na. Anya nga rod ti bibiyang mo ka, apay nga dimrespetarin no iso ti kaya na, ti karo na ka, naibaga na di kaya mo, di kaya na, ne, kaslaka dakasin, awang magbasol na king kangam, kaslaka nakabasol nga talaga, anya ka laki nga panunot yon aya, anya laki nga lubong tayon aya, ilaylayat mo pa ilang nga ibaga, diskasan na, ipang pangrunam di respeto, di aya, di pa nagkakabsat, position di jay, ti daduma gamin, daduma, kitaan nyo. They can kill. At dapat dagiti makaiturod nga pumatay, gapo ti kayat dati position. Haan ay pangrunam lata aja tao. No naabak ka na ka, naabak ka latan. No maabak kami, agrali kami, apay niya, basol ta katugtugaw. Anya nga panunod dagito. Sa lako madatay, daduma kakabsat, makasaul, ngamhaan. Soblyanan tayo no si asino tayo, adda pamilyam, adda kaarubam, adda gimong mo, no adda makasapol nga kaarubam, tulungam. Ayatem day takabsa mo. Haan nga gaputi pamati, polpolitika, adal, sansanikwa, kinatangsit, manangangato dagito yung ngam ni kabsa mo, ay hangka nga sumursurot ken Kristo. Adayo ka iti puso ni Kristo. Adayo ka iti kayat ni Kristo. Katingarod kayat tayo nga tao ka, agbalintay nga sikat. Agbalin tayo nga nangato ti kinabanang, agbalin tayo nga nangato posisyon na, agbalin nga datayo ti madaydayaw, sa bali mo ti kuna ni Kristo, anya diya, agpakumbaba ka, serbiam isuda. Iso nga rod nga nag-level up dati mission ni Pedro, anya ti kuna na, haanton nga ikan ti kalapom tattaon ton. Iban bansag na magkanya tayo daytoy, ibagbaga na magkadatayon, agkalap kayo iti tao. Kasano ti panagkalap, iserbim, ayatem, tulungam, ipangpangrunam ti tao nakakalap kan. Nung nadagundaway nga nangangato dagitoy position kada sa nikwa kada amin tayo ng tao ay talaga awanan bugbugawom ti tao niya po Diyos.